Ҫак кунсенче Ульяновск облаҫӗнче Африка мурӗпе чирлӗ выльӑх пуррине тупса палӑртнӑ. Унччен маларах Чулхула облаҫӗнче те кун пек тӗслӗх пулнӑччӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе таса регион шутланать. Анчах чир килсе лекесрен яланах сыхӑ пулмалла. Чулхула облаҫӗнче те, Чӗмпӗрте те вӑрманти хир сыснисем чирлине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ унта чӗрчунсен шутне чакараҫҫӗ. Вӑрман чикки ҫук, чирлӗ чӗрчунсем пирӗн пата та килме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӳтӗлев мелӗ пирӗн региона та пырса тивет. Пирӗн территоринче также сокращать тӑваҫ. Халӗ по оперативным данным Министерства Минприроды пирӗн территоринче 600 ултҫӗр хир сысни палӑртнӑ. Вот усӗнчен 130 сокращать тумалла. Унсӑр пуҫне республикӑра Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсемпе чикӗленекен ҫулсем ҫине полиципе ветеринари посчӗ тунӑ. Тӗрӗслеҫҫӗ автомашинӑсене, продукции, сырая продукция ан пулччӑр тесе этот багажниксене проверять тӑваҫ. Изымать тӑватпӑр и пӗлтеретпӗр Чӗмпӗр ветеринари службӑна, и вӗсем уже килсе мерӑсем принимать тӑваҫ. Африка чуми тупнӑ регионсенчен пирӗн пата выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп тата какай илсе кӗме юрамасть. Ку ветеринарсенчен ирӗк илнӗ предприятисене пырса тивмест. Ку тӗслӗхре сывӑ чӗрчунсене ҫеҫ илсе тухма май килет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Раевская, Павел Иритков.